Umnumzana Julius Malema noGqirha Mbuyiseni Ndlozi batyholwa ngokutyhala uColonel Johannes Venter emva kokuba wathi wabalela ukuba bangene emadlakeni yaseFourways ngethuba kwakungcwatywa igqala lomzabalazo umama uWinnie Madikizela-Mandela. UColonel Venter kuthiwa zange afune singene esisibini kuba sasingenazo iziqinisekiso ezisinika imvume yokuba singene emadlakeni. Esisibini siyaziphika ezityholo. Ukanti namhlanje lo wayesakuba ngumlawuli kumadlaka aseFourways umnumzana Dion Klingbeil uxelele le nkundla ukuba zange asibone ngethuba sisenzeka esi siganeko nangona kwakukho ikhamera. Now sir, on that particular day there was an incident that transpired at the gate between the complainant, Mr. Venter, and the accused before the court. Did you see such an incident? Het meneer enige voorval gezien? Nee. No, your worship. Igqwetha likamnumzana Malema noGqirha Ndlozi limpheke limophula ngemibuzo umnumzana Klingbeil yaye lithi elingqina alinyanisekanga kule nkundla nanjengoko ubungqina bakhe bungafani kwistatement zakhe ezintathu azenzileyo. I agree with me, sir, and I'm going to argue that if one reads this statement, you had not at that stage told the truth. Ukanti ummangali uColonel Johannes Venter kulindeleke ukuba ayoqhubeka enika ubungqina bakhe naye ngomso.